Halò, a h-uile duine. An-diugh tha mi airson innse dhuibh mun leabhar seo, Òran mo Sheanar le Catrìona Lexy Chaimbeul. Tha an gille beag anns an stòiridh laghach a tha seo an-còmhnaidh a' dol dhan choille còmhla ri sheanair, 's bidh iad a' cur sìl chraobhan an sin. An uair sin bidh sheanair an-còmhnaidh a' gabhail an aon òran nuair a bhios iad sa choille còmhla. Thar nam bliadhnaichean, tha na craobhan a' sìor fhàs. Tha, agus an gille beag 's a sheanair. Tha iadsan a' fàs nas sine is nas sine. Gus mu dheireadh, tha an gille beag a-nis na dhuine. 'S e air fhàgail na aonar gus sìl nan craobhan a chur leis fhèin. Ach tha òran a sheanar aige fhathast air a chuimhne. Nis, mura bheil an leabhar a tha seo agaibh mar-thà, feuch gun lean sibh an ceangal anns an fhiosrachadh gu h-ìseal airson a cheannach. Sin e bhuamsa an-dràsta ma-thà. Cumaibh oirbh a' leughadh. Tìoraidh!